Mamedi a ratehang sontaheng sa kajeno ke kopa hore o tlo tsamaye le nna ke palame mmoho le wena ke a leboha ha ile mona o so dutse le nna ho marangrang a tshebeletso e kgolo nako enngwe lefatshe lena leo re phelang ho lona ho na le motho ya ka o senyetsang bophelo ho na le motho ya ka lakatsang ho senya le bokamoso ba hao re phela nakong eo motho a senang letswalo la ho senya mommamedi re phela nakong e jwalo re phela nakong e moteng le ho bua motho hampe e le ntho e nyane fela re phela nakong eo mo motho a ka batlang ho fetola ntho e sankeng hantle ntho e sa tlaleng empa hobane wena o ngwana le hodimo me le hodimo le ya o rata modimo o etsa mehlolo e le 12 metsotso ka morao hora ya borobonga e re ka jeno ke qale lenaneo lena ka ho dumedisa ngwaneso moyeng kwano ngwana mme dumela hle moyeng kwano mo ke khotso le ka ntate re a phela o phetse hantle ngwaneso ke phetse ka mohau wa Jehova wa ntate modimo ya matla ohle hobane modimo o matla ebile o motle ka dinako tsohle modimo re sa mohloleng ka nako tsohle ke rata sefela se haufi le morena haufi nyana kimpe ke thabela tsohle ya khotso Ntate Thuso ke nna ke a leboha ngwana mme ke leboha ho menahane ngwaneso matsatsing ana o ile wa hlahelwa ke ntho e bohloko hampe motho a o kopa hore o tlo mo romelle setshwantsho ntate wa ha o romella motho yona setshwantsho sa hao o se romela le ne le bua le lekunutung lekunutung le morena monna yenwa ya reng o romelle setshwantsho le ya tsebana le yena monna ra tsebana le yena ke tseko ke mofona o dula pfele kana ke partner ya ka lefatshe ka bophara ke rapela go le sebela njatha la ikela dikaflo go nna jwale mpolelle wena ntate wa ka ha motho yona yeo o utlwanang le yena ha motho yona yeo tsamaisanang tsela le yena a o kopa hore o romele tsena ha se a o phatlalatsa lefatshe kaofela a o phatlalatsa na hona le mo le ileng la qabana teng Ntate Thuso ke bohloko haholo ka seo se etsahetseng ka nna mo an hlaisitse mararang ohle lefatshe ka bophara nna lena motho lana le ntse re dumelane ntse re bua hore nna lena o ko ntumele ke tla romella le nna ke nka setshwantsho sena sa ka ke se tshuta ke se etsa ke moneletsa sona Ntate Thuso ka bo madimabe le satane a kena pakeng tsa ka lena ha ke tsebe hore o lahlwa ke eng ho la etsahala eng jwale mpolelle ngwaneso ha sa rometse setshwantsho sena kapa pele a romela setshwantsho se na hona le mo lekileng la kopana ditjhelete teng kapa ha etsala jwang ya Ntate Thuso hara matsatsi le mothatlane o tlo etela beke e latelang e tla ke no go jetsa hore a ngwaneso ka bo madimabe ke tla be ke sina tjhelete ha hona mhlang ke tla ke etsang tjhelete ke gola re ka bantshitswe ke yona ntho ya tjhelete ke ha tla ntla tsa maharang anana a tla mphatlalatsa yaba o phatlalatsa le ka bo Lesotho ke hona bosiu hona bo tsena etse bosiu ba la bo bedi o la borao
hala bone ke tla ofa ke ya di-offeng ke thola se matha hae kwana Lesotho ke romela ke metswalle ya ka ya Lesotho family ya ka kwana Lesotho ka ana ba hao malume o itse hala ena e ka go bona o sentse hlaba ga ntina ya sa ntlatse se matha ka ana ha kwana ka ga Lesotho a sa rometse ke mama ya motswalle wa ka mo ya dilang ka Gauteng ka monela wa mfounela go se wa motsa batho ntho ke bona nna ke yona na ntona ke tsela kwa it's rona mo ntate wa ka e re ke bue le wena tjena ha ke etsa tjena re etsa thuto mona le wena hona le momamedi mong ya tla re motaung ho baneng o buile le ngwaneno mono se le moyeng o buile ngwane se re etsa thuto ha re etsa tjena hore o ko rute batho re le ka mohla ba se ke ba romela bofela ba bona kae kapa kae ka marangrang ana hobane motho ha se le qabana le yena le se le sa utlwane le yena o etsa sena se o hlahetseng ya Ntate Thuso ke bohloko haholo ke rata ho lefatshe lohle ka bophara South Africa ka fela e mametseng e ntitswana gore ke keletso ke ithutile ka je go tjenana ke kopa hore le batho ba bangata ka o sabe ka misale ka nako ba tla ba tsile hore o se wa tshepa motho wa lefatshe ka nako tsohle bophelo ke ntwa o tlamehile o ilwane ha o tabana le motho wa hao a o kopa se sa kgone go metsa tsona o tla o tlatsa lefatshe lohle ka bophara e tshware mo ntate wa ka ke a leboha ntate e re ke bue le wena mantswe yana itshwarele ka sena se hlaileng itshwarele ngwaneso itshwarele wena ka buena o itshwarele ngwana mme moya wa hao le pelo ya hao o dule ho modimo o dule bebeleng o dule ho modimo o itshwarele sena se o hlahetseng a se wena wa o qetela hona le ba bang ba tlanne ba hlahelwe ke sena ke ile ka re ko late o be teng ka jeno o tsebe ho bua le momamedi wa Lesedi FM hore hey hlokomela o se ke wa etsa phoso bophelong ba hao ya hore tempele ya hao e tsamaye hohle mona ke a leboha ngwaneso Ntate Thuso ke bohetse ke rata ho le lefatshe lohle ka nako tsohle hore ha ke tsebe ke bohloko mo ke leng teng Pepi ngwaneso Pepi ho tla loka ngwana mme ho tla loka Pepi le meleko le metswalle o se kaofela le family kaofela ba se ke ba njaja motho ha o jaja ka sexuality ya hao a bua le wena e le motho wa o phedisanang le wena fela go tsohle e rile gore ha le qabana ba batla o hlahisa mararang ana a lefatshe kaofela a o phatlalatsa momamedi khotso a o hlahise marangrang a o phatlalatse momamedi ke etsa sena ka lebaka ha ke etse hona fela Tsotsole shomane metsorobong ka mora hore a borobong ke a le tseba lenaneo lena ka mo le matla ka teng ke a tseba momamedi ke entse hore ka jeno ke tle ke bue le ke kgetlo la pele hore be se le moya se khona ho bua le motho ya hlahetsweng ke taba ena letsatsing la sonta ke ntwe bohloko momamedi ntwena ke ntwe bohloko hore motho ya o tsamaisanang le yena tsela o ya ka mo ngwana mme a buang ka teng a tle a o phatlalatse jwalo mohlomong pele lenaneo lena le fela pele le wela fatshe wena o dule ntse o mametse ke tla kekeletse ke re he monna nyeo o etsahetse jwang ke a o kopa momamedi ke kopa o shebe le bana ba hao di-cell phone mona hobane morao tjena marangrang a sebediswa ho phoqa batho marangrang a sebediswa ho roha ka batho marangrang a sebediswa ho nyenyefatsa batho marangrang a sebediswa ho bosa batho
ke a tseba hona le momamedi a tlalwana le nna a re Motaung empa mosebetsi wa seyalemoya ke ho ruta ke ntlha ya pele mosebetsi wa seyalemoya ke ho fana ka lesedi mosebetsi wa seyalemoya ke ho thabisa le momamedi hona le batho hona le kore lefatshe lena kaofela a se kwa Afrika Borwa mo marangrang a sebediswang ka tsela e bohloko hona le bana ba batho ba seng ba ipolaile hona le motswadi hona jwale a sana ngwana ka baka la marangrang hona le motswadi hona jwale yeo ke tla bua le yena tsatsi le leng ngwana yo hlokahetse o mabitleng re mo bitsa ka nomoro e ntjha ka baka la marangrang ka baka la social media ke a leboa wena ngwaneso ya ngolletseng kwano ha ore re a leboa ha sana hana ho ipolaya ho hang ke buile le yena ore a ska nahana ho shwa a se pheletso ya lefatshe e tla feta ntho ene mohlahetseng e tla feta ntho yena e mohlahetseng e tla feta ha se wa pele e tla feta ntho ene mohlahetseng ho boswa ho kana ho tla feta a se yena fela me a se yena wa pele la motho ka re motshepile ha kakang o tsholo jwalo ntate wa ka mona o tsholo jwalo ngwaneso e qeta a re la o ka re o motshepile ha kakang moratuwa wa hao la o ka re o motshepile ha kakang o ka etsala hore le qabane ka tsela e nngwe e bohloko ya ba se tshwantsho tseo tsa hao seno se ya tsamaya ke rata o kopa mosebetsi mo a sebetsang teng ke kopa ka boikokobetso bo boholo ke a kopa ka boikokobetso bo boholo ke kopa ke khuma mefatshe ka mangwele a skampa fellwa ke mosebetsi ke a kopa ka boikokobetso ke khuma mefatshe ntho tse tsena di a etsahala lefatsheng ntho tse tsena di a etsahala lefatsheng ke sono ntho tse tsena di a etsahala lefatsheng ha ona le rona re le bo Thuso Motaung tjena re a roa kua motho ya gona ho roaka o so ye ha hae o so fihli ha hae o so kopi kofi ha hae o so tsamaile yena e se motswalle wa hao e se letho le wena a le monyane le o ba monyane ho wena a o rohake hathe ha o rohaka jwalo ke a o phamisa not for dying motho ha bua dintho tse seng tsona ka wena not for dying modimo o phamisa glory to God. Woo! Lesedi FM magulong a matala tshaba lefatshe ke a le tshaba lefatshe motho lefatshe ke a le tshaba empa lefatshe le batla o be le matla man fatshe le batla o be le matla fatshe le batla o be le mo o itshwareletsang teng man fatshe le batla le bobe mo o itshwareletsang teng fatshe le batla o be le anchor mo o tla fitla o itshwareletsa teng lefatshe le o batla jwalo hai hoja seyalemoya se ne se le tseo e ka ba ho sena motho ya kgonang ho bua le ho qoqa pale ya hae ba seyalemoya se etseditswe hona hore motho a khona ho bolela pale ya hae a khona ho bua pale ya hae a khona ho fana ka pale ya hae mme pale ya hae e be bophelo ho motho e mong e be thuto ho motho e mong ke sepheo sa seyalemoya o tla feta ngwana mme ebile o sontse o fetile nna jwalo ka motho wa lefatshe nka bua tseo ke di buang empa modimo o tsebile mme wa tseba hore ka mora mona o etsa eng khotso mohlomong pele nano lena le wela fatshe jwalo ka ntse ke tsoma hona jwale nke ke fumane motho enwa hore jwale monna wa etsa jwang ha o tsamaisa ditshwantsho tsa motho le ne le bua ditaba tsa lona sephiring ke ta matla mona lenanong la magulong a matala mona ke magulong a matala re beha le jwalo taba he ngwaneso ngwana mme
ho tla feta ho na le ba etsang tse bohloko ho feta mona mme ba itshwaretse ho na le ba etsang tse bohloko ho feta mona ho na le ya tseba mo a dutseng teng a le mong hore motho ya itseng a ileng a nyamela ka le moseitseng o nyameditswe ke nna ba bontse ba lla ba mmatla le ka jeno o nyame o a tseba mo a dutseng teng wa ntwe bohloko ho feta ena ye o hlaetse o teng. Yes, maoba mona ne ke bua le Brigadier Magele o ile a bua ntho ileng ya tshosa moya wa ka gore ho tshwerwe motho wa mme. Brigadier Magele a re ho tshwerwe motho wa mme a tshwarelwa morero wa hore molekane wa hae a jeswe tjhefu a je tjhefu a shwe. Ho na bua mona seyalemoyeng a re ba sepolisa ba tshwere motho wa mme ya neng a rerile tlaleho e tjho jwalo o jesa wa hae tjhefu. O ile a bua mona ntate a buela maponesa. Momamedi ke ile ka leka ho batla nomoro yane yeo ke ileng ka o tshepisa yona empa nako e tla fihla hore ke be ke mo fumane motho eno re bue le yena re utlwe re mmotsa dipotso. Modimo a o etse hantle lenano lena o ka le reka wa ithekela lona.